Bonn apremidi tou Manm Onorab e bonn apremidi tou dimoun ki alekout. Mon ti'n dir zot bomaten ki Speaker Mancienne pou retournen apremidi, me i annan lezot commitment, alor zot pou annan mwan pour apremidi. Donk, nou pou kontinyen avek deba lo Mosyon prezante par Onorab Terence Mondon, Manm Elekte pour distrik Takamaka, e mon a repas lo la ankor, Mosyon ki nou pe diskite. Sa Lasanble i aprouve pour nou fer tou sa ki neseser pour amelyor pozisyon Sesel lo sa lalis Ease of Doing Business, parey in ganny prezante dan rapor Labank Mondyal pour 2020. E prosennman lo mon lalis, lot entervenan se Onorab Richard Labrosse. Bonn apremidi tou dimoun, bonn apremidi Mister Deputy, bonn apremidi bann ki alekout, e bonn apremidi spesyal pour bann dimoun Plaisance. Mr Speaker, devan nou ozordi nou pe diskit lo en Mosyon ki'n, parey ou'n lir la, i dir ou, Lasanble pe rode, sa Lasanble i aprouve pour nou fer tou sa ki neseser pour amelyor pozisyon Sesel lo sa lalis Ease of Doing Business, parey in ganny prezante dan rapor Labank Mondyal. Me Mr Speaker, parey in ganny dir ek bann entervenan ki'n koze oparavan, ki sa rapor li menm zot in met li lo hold, parey zot dir lo poz. Me selman zot bezwen osi ganny en konpran ki pour Sesel, sa ki'n sorti ladan i still stand. E sa ki nou'n ganny, lenformasyon ki mon'n al fer en pti resers ankor avan mon'n vin la, in fer nou konpran ki actually sa rapor in ganny met on hold akoz i annan kat pei ki lenformasyon zot in donnen, zot data i pa vreman accurate avek sa ki pe vreman arive dan zot pei menm. E zot in ganny en serten letan pour zot donn sa rapor pour li, pour sa poz sorti. E si zot pa fer sa, definitivman pou annan bann konsekans ki pou arive avek sa. Prezan pour retourn en pe lo ease of doing business, prezan mon pou met li dan konteks lokal en pe. Bann indicators ki mon bann lezot koleg in koz lo la oparavan, ki mon pa pou al lo la pour fer repetisyon, me selman i annan enn ki mon santi kekfwa Gouvernman i merit regarde ki mannyer zot kapab, par egzanp elektrisite. Sesel, mon konnen, i en pti pei, napa en landrwa konmela ki pa kapab met en poto elektrik. So, kwa vreman ki nou ankor pe ganny sa pti gin pwen lo sa kote elektrisite li menm, ki, well, i paret i pa'n fek sorti la, i ti'n sorti dan rapor oparavan. Konmsi, eski ti napa volonte politik avan pour zot kapab met en presyon lo PUC ouswa pour aprose pour regarde kwa ki vreman ki pe fer nou kontinyen ganny sa pti gin ba lo elektrisite li menm? Lot pwen ankor ki lo konteks lokal li menm ki mon'n ganny sans get en pe lo la, i prosesis Rezistrar pour biznes, kantite letan ki pe ganny pran. Me sa ki mon'n ganny enformen ankor lo la dan mon resers, ki'n deza annan en komite oparavan ki ti'n ganny settle pour zot kapab regard en pe lo sa laliny mannyer pour redres en pe, me mon osi aprann ki annan bann dimoun dan sa domenn ki'n al bann training deor. Me ankor enn fwa, mon krwar lavolonte li menm pour met sa bann keksoz an pratik, mon santi kekfwa i annan bann difikilte, bann sipor ki kekfwa Gouvernman i merit donn Rezistrar kekfwa pour zot kapab ed zot improve lo la. Mon krwar i bezwen annan en dyalog lo sa kote. E apre osi, sa ki mon'n vreman apresye osi dan sa rapor, me pa tou keksoz ki pa'n bon, me selman parey nou'n vwar lo kote biznes enternasyonal, in montre nou pour dir lo sa kote la, Sesel i ankor annan en pti pe lavans devan, parski mon krwar FSA in fer en bon travay lo sa kote, kot dan en zour mon krwar ou kapab ganny en corporation number. E sa byensir mon pou dir ki FSA ozordi pe ganny run par de dimoun Plaisance ki i vreman fer mon fyer, vedir parey mon'n dir zot yer, si zot bezwen nide, vin anler kot nou, nou a donn zot, tou malen anler kot nou. Lot keksoz ankor ki mon ti a kontan osi abord ankor en pe lo la, i Tender Board li menm, pour mwan, i en ta keksoz in ganny dir lo sa lazans, konmsi ki pa tro konfortab. Me parey, zis parey la, mon ti pe koz ek en zenn dan mon distrik ki pe fer en biznes, Mr Speaker. Son biznes mannyer i pe fer, i pe osi entegre, i pe anmas fanmir osi pour li kapab donn, parey nou dir, en bouse manze. E la dernyerman, ler mon ti pe dyalog avek li, i pe fer mwan osi konpran ki ti pe menm donn son dimoun dan son lakonpannyen en loan, dan plas pou vin met sa burden lo labank. Me la dernyen kou i akont mwan ki'n fer en biznes, in fer en tender pou li ganny en tender kot sekirite. Tou zafer in mars normal, in ganny son let, in fini met li pare la, in ganny son let ki pe al ganny sa job. Mon pa konnen si apre zot in al fer zot vet ek nou pa ek nou. Zis in reganny en lot let, ler apre mwan apre ki reganny son lot let ki dir li review board in donn en lot desizyon. So, be la mon krwar ki i annan en problenm. Kantite board ki bezwen donn en final desizyon konmsi? Mwan mon krwar ki Legzekitif osi i merit get byen, sirtou ler zot apwent sa bann dimoun lo sa bann board. Si fodre advertise sa bann post, nou ava ganny bann dimoun ki kalifye pou vin devan, ki ansanm nou a kapab ganny en pli bon keksoz, dimoun i a ganny sa ki merite, service delivery osi ava marse. Lot ankor, lot problenm ankor ki en lot biznesmenn dan mon distrik in met devan mwan, i SRC, lo lafason ki zot pe process bann bill, i met en ta biznes retar, Mr Speaker. Par egzanp, apre ki en container in ariv dan por, apre tou sa prosesis, pou al dan red, pou al dan green, yellow, red, gold and green, etcetera. I pran ankor en pe plis letan, i pran apepre en semenn pou zot ganny zot container back. E sa letan ki nou pe ankouraz biznes pe vin devan, mon krwar osi sa Mosyon in vin dan en bon letan osi pou nou pas mesaz deor, pou nou dir avek sa bann landrwa konsernen osi, ouswa ankor Legzekitif, gete ankor ki mannyer zot kapab travay ek pti biznes, ki nou pou ankouraz dimoun, pa dan sa bann laliny kot nou pou met zot en pti pe retar, kot apre, ou konpran? Pou fini, Mr Speaker, mon ti a kontan dir avek bann dimoun Takamaka ki nou pou siport, nou Plaisance, nou pe siport sa Mosyon anmennen par zot MNA. E nou osi espere ki Legzekitif osi in ekout bann deba ki'n ganny sorti la. Mersi. Mersi Onorab Labrosse. Ou'n ekonomiz letan, tre byen. 7 minit entervansyon. Prosen entervenan se Onorab Egbert Aglae. Mr Speaker, bon apremidi, e mon a dir bon apremidi tou Manm. Mr Speaker, avan ki mon entervenir lo sa Mosyon li menm li, mon santi ki nou bezwen fer zistis sa Mosyon e konman en Lasanble ki responsab, mon santi pou dir i merit annan en lamannman ek sa Mosyon, si nou anvi nou debat lo sa Mosyon e anmenn kontribisyon baze lo largiman ki nou ti fer avan nou ti al dan break, lo en pwen, mon santi pou dir i annan en pti pwen teknikalite. Si Lasanble i permet, nou ava amann sa Mosyon avek loter Mosyon, konsansis, pou nou fer zistis a sa Mosyon. E Mr Speaker, mon ti a demann ou permisyon pou fer en lamannman, propoz en lamannman, e si loter Mosyon i aksepte, mon ava fer mon kontribisyon, si pa aksepte, then mon pou refrain from kontribye lo sa Mosyon. Mersi. Alor, eski loter Mosyon, Onorab Mondon, ou ok si move en lamannman? Mon krwar anba Order 44 ki nou kapab fer sa, anba Lord 44. Well, normalman, lamannman ou bezwen met an ekri, be selman si i senp, mon kapab servi mon diskresyon anba Lord 44, selman dabor i ti pe demann mover Mosyon si ou ok avek pou li propoz en lamannman lo ou Mosyon. So nou ti ava kontan tann ou lopinyon, Onorab Mondon. Apre nou ava ekoute ki lamannman ki ti le anmennen. Mersi, Mr Speaker. Dabor mon pa konnen kwa ki pe propoze. Me selman pou mwan as it is, mon pa war problenm ek Mosyon. Akoz Mosyon mannyer in drafte, i pe koz plasman Sesel. Sel keksoz ki'n fer referans avek en rapor 2020, ki ozordi i an sispansyon tanporer. E tou bann lezot rapor, sa Mosyon i relevan pou nenport ki bann lezot rapor lo ease of doing business ki egziste. E mwan sa 2020 i zis tanporer, akoz i annan kat pei ki son data i annan problenm avek. E pozisyon Sesel an konparezon avek Moris, napa nanryen ki sanze. Akoz napa problenm avek data Sesel, napa problenm avek data sorti Moris. Savedir sa pozisyon, sa diferans ki nou, nou pe debat lo la, i reste parey. E sa rapor i reste relevan lo sa kote konparezon ki nou pe fer. Savedir mon pa war nesesite en amannman. Be selman pou fer zistis, ti ava byen nou antann ki lamannman Onorab Aglae ti oule fer. To be fair, mon krwar i ok pou nou antann. Ale, dir nou. Mr Speaker, menm si i annan referans pe ganny fer avek kat pei, depi le 6 Oktob, i annan en presyon enternasyonal pour ki bann rapor ki World Bank pe fer lo ease of doing business, i ganny phase out konpletman sa. Bokou pei pe demande pour ganny scrap. So, i annan posibilite ki sa i kapab ganny scrap osi, pour napa relevans ankor. E i annan posibilite, parey ou pe dir, ki i kapab reinstated, vin. Me selman, nou konman en Lasanble Nasyonal, nou pa kapab ganny gete deor, i annan bokou bann, la mon mazinen msye la, Msye Paul Chow, li ki annan bann pwen teknikal, ki kapab monte demen, dir ek Lasanble pour dir, nou'n aprouv en Mosyon ki al kont nou Standing Orders 41. I kapab arive sa. Se sa ki mon pe propoze, ki nou ava annan en simple amendment avek sa Mosyon ki ava lir konm swivan: sa Lasanble i aprouve pour nou fer tou sa ki neseser pour amelyor pozisyon Sesel lo sa lalis ease of doing business, se tou. Annou pa met 2020 ladan, pa fer mansyon avek okenn rapor ki ti ganny sorti. Ok? An sa ki konsern ease of doing business. So, i ava lir koumsa: sa Lasanble i aprouve pour nou fer tou sa ki neseser pour amelyor pozisyon Sesel an sa ki konsern ease of doing business. Ok, i annan en propozisyon pour en lamannman. Mon not lanmen Onorab William i anler, ou annan en komanter ki ou le fer? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon'n note ki sa propozisyon ki Onorab Aglae pe fer. Me selman, letan ou pe koz pozisyon, the ease of doing business, ou pe refer nasyonalman, ouswa enternasyonal, ouswa mondyal? Akoz si ou pe rod en pozisyon, ou bezwen kalifye si nasyonal ouswa mondyal. E, Mr Speaker, si ou permet mwan, menm si ozordi la nou, nou pe dir ki Labank Mondyal i anvi scrap akoz bokou presyon i annan. Me pa oubliye pour dir, ler ou get listwar, se sa bann menm pei, menm si zot dir ou en keksoz, demen bomaten zot reenvant en lot zafer. Me selman sa ki fondamantalman enportan dan sa Mosyon, se ki pozisyon Sesel vizavi lemonn. Nou pe rod en pozisyon. So, nou pozisyon pa pou sanze, kontrer, nou bezwen rod bann benchmark. E mon krwar sa ki entervenan, loter Mosyon in mete, se Maurice. So, nou bezwen kalifye li then. Mersi. Mon not de Manm ki le entervenir. Selman, let's be mindful pour nou vitman desid lo sa desizyon, si nou pou pran en amannman. Propozisyon inisyal i pa sibstansyel, mon krwar. I ase straightforward ki nou kapab konsidere. De Manm in lev zot lanmen pour mon rekonnet zot, me selman mon pa pou allow en deba tro long lo la. Leader Lopozisyon. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, Onorab Labrosse dan son lentervansyon in fer sorti enn bann pwen kontansyon ki relate avek sa bann rapor. E sa se ki kalite lenformasyon ki ganny servi pour anmas sa bann rapor ansanm. In servi legzanp elektrisite, poto elektrik. E ou'n raise sa kestyon rightly so. Napa nanryen mal avek sa ki ou'n dir. Sa i dan laliny sa ki Onorab Aglae pe dir. Le pwen se ki sa rapor i about ease of doing business, e ler nou pe koz ease of doing business, i pou konsider both son eleman enternasyonal e son eleman nasyonal. E tou sa ki gouvernman, ki pei kapab fer pour fer li pli fasil, pour ki dimoun nasyonalman i kapab fer plis biznes, E sirtou dan sa letan kot nou pe apros en size COVID-19, i vin bokou pli relevan. E dezyenmman, okenn antreprener ki pou vin isi, i pou benefisye avek menm lankadreman ki ou mete, akoz i pou fasil osi pour li benefisye avek swa bann servis, ouswa avek bann lapros ki bann departman pou fer. E sa lamannman i al dan lespri pour ki nou kapab kontinyen deba lo sa Mosyon, zisteman parey deba in konmanse bomaten. Si nou le restrikte deba zis lo sa rapor Labank Mondyal, i pou fer ki nou pou konsider sa bann endikater ki zot in mete dan sa lamannman. Me kestyon ki konman en Lasanble ki Onorab Aglae pe esey met devan nou Lasanble ozordi, se ki sa bann endikater i pa neseserman tou ki nou devret pe konsidere, akoz konman bann Manm elekte, zot pou'n rankontre atraver zot parkour e zot resers, bann ka spesifik ki montre ki malgre sa bann endikater i la, i pa neseserman reflekte en realite. E parfwa, enn bann konsern ek sa rapor, pour mon fini la, Mr Deputy Speaker, se son pli gro konsern, konplent ki leve, se ki i fors bann pei pour fer bann lezislasyon nasyonal ki pa neseserman benefisye ease of doing business, me plito al ver benefisye zis pour li kapab ganny en ranking. So, lamannman Onorab i pa en lamannman ki pou sibstansyelman sanz konteks Mosyon. Mon krwar lorizinalite Mosyon i reste, me i pe zis demande ki nou fer en deba pli spesifik lo sa size ease of doing business rather ki nou konsider sa rapor mondyal ki son bann endikater i an kestyon. Mon ti ava propoze ki nou konsider sa lamannman dan lespri ki konman en Lasanble nou ava kapab ganny en desizyon kolektif lo sa size. Mersi, Mr Deputy Speaker. Mersi, Onorab Pillay. Mon ti not lanmen Onorab Clifford Andre. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, parey Onorab William in dir, i neseser ki annan bann lendikater ki nou pe met oubyen mezir Sesel avek. Alors, si nou tir en lannen ladan, akoz parey in dir, i pa'n dir pou dir sa rapor in ganny tire. In dir i annan en pe issues avek data ki serten pei ladan in donnen. So, i enportan ki Sesel, akoz letan mwan mon get sa rapor kot i konsern Sesel, i annan bann time frame ki dir ou pou ganny elektrisite, serten keksoz ki letan mon pou koz lo sa Mosyon, mon pou koz lo la. So, sa bann paramet i ankor la, i egziste. So, ki mon pe esey dir, si nou sanz konteks pou nou dir, akoz nou dir pou amelyor pozisyon Sesel, nou'n dir sa lo sa lalis ease of doing business. Ok, in dir ease of doing business, in dir parey in ganny prezante dan rapor Labank Mondyal pou 2020. E sa rapor i la li. Menm si nou'n ganny dir i pa'n ganny pibliye, i lo internet li. So, i pa'n ganny pull down apre ki i annan sa sispansyon. So, the report is still there. Parey nou pe dir. So, mwan mon ti a sizere ki nou kit li parey i ete, akoz i pe fer referans avek en keksoz ki egziste, ki demen dimoun i kapab al gete lo internet. Mersi. Mon'n ekout tou le de kote, e mon krwar pou dir sa ki devan nou, i en bon size ki nou pe debat, e mon ti pou anvi war sa Mosyon pase avek, par konsansis dan Lasanble. Mon pa oule ki en kote i santi konmsi zot pa'n ganny konsidere. Donk mon pou propoz en keksoz. Ekout mwan byen, mon pe propoz en lamannman pou sey meet tou le de kote middle way. Sa Lasanble i aprouve pou fer, sa Lasanble i aprouve pou nou fer tou sa ki neseser pou amelyor pozisyon Sesel lo sa lalis ease of doing business, parey in ganny prezante dan bann rapor Labank Mondyal, full stop. I tir sa lannen, ki en pwen kontansyon pou Lopozisyon, me i reste rapor Labank Mondyal, e nou fer referans avek kote mon'n met en sa, ki dir parey in ganny prezante dan bann rapor Labank Mondyal, full stop. So i reste parey, zis i tir pou 2020 e i azout bann rapor. Eski i annan en konsansis lo... Onorab Aglae, mon war ou lanmen anler. Mr Speaker, mwan mon napa problenm ek sa ki ou pe propoze, be selman en lot Manm i bezwen ou konman Speaker ou pa kapab anmenn sa lamannman devan. So i a bezwen annan en Manm ki pou anmenn sa lamannman. E nou tonm dakor lekel sa Manm ki pou anmenn sa lamannman. Nou a bouze, silvouple. Loter Mosyon, ou'n tande ki mon'n lir ou. Mr Speaker, mon krwar ti annan Manm ki ti'n fer komanter lo sa ki ou'n propoze. Mon sizere nou ekout zot apre, mon a kapab. Onorab Andre. Mr Deputy, mon krwar letan nou pe met li parey, nou pe tir en lannen, i fer, non, mon krwar mon annan en drwa pou mon koze konman en Manm Lasanble e mon lopinyon bezwen ganny ekoute, menm si pa ganny aksepte. Mon konpran i pa ganny aksepte, Onorab Aglae, me selman i bezwen ganny ekoute. Atraver ou, Mr Speaker. Mon krwar si nou tir en lannen, nou dir bann rapor, savedir nou pe al pran depi son komansman. E tou rapor ki'n ganny fer. Onorab Mondon, si mon ganny li kler, son lentansyon sete letan nou pe get pozisyon avan avek pozisyon 2020, pou nou kapab vwar poudir in annan en pti slip ki nou'n fer, e alors pou nou pran sa konman en baz komansman pou nou avans devan. Onorab Aglae in dir poudir i annan pei ki pe dir poudir sa rapor pou ganny scrap an antye. I mean, sa bann demann ki zot pe fer, pou bann rezon ki zot sa bann pei zot annan. So, si nou pran en rapor la, pou nou baz nou paramet avek, i pa pou fer okenn ditor, parske si nou pe pran tou sa rapor, e apre demen, dizon demen oubyen mwan prosen, i dir poudir Labank Mondyal i dir poudir i pe scrap off the issue of reports. So, all the reports become irrelevant. So, mon krwar, mon lopinyon, nou bezwen annan en landrwa kot nou pe mezir nou avek, Mr Speaker, e pa kit en lannen, i fer ki at least nou pe get en rapor pou nou kapab tir en konklizyon lo la. Mersi. Mon'n antann ou, mon rekonnet Onorab Bistoquet, me avan mon donn ou laparol, letan mon'n dir dan bann rapor Labank Mondyal, the worst klasifikasyon ki Sesel in gannyen, sete an 2014, nou ti 104yenm. That's the worst, 2014, 104yenm. Pli bon rating ki nou'n gannyen ti an 2012, nou ti 67. Now, sa rapor li ki i fer, se ki in pibliye, e i souliny bann deficiencies, en, ki nou bezwen adrese konman en pei. Ki swa move servis, ganny sispann, pa ganny sispann, i bann deficiencies ki'n ganny idantifye e i pa pou disparet li demen bomaten. Alor, nou pou bezwen adrese. E Lasanble pe anvoy en mesaz. So, si nou pran tou sa bann pozisyon ki nou'n gannyen dan bann rapor ziska prezan, in move pou nou. Akoz nou konparezon ki nou anvi anmenn nou pli pre avek i Moris ki li in ariv 13yenm. So, i pa enportan si ti 2020, i pa enportan si ti an 2012, me tou bann rapor Labank Mondyal in donn nou en bad rating ziska prezan. So, nou pe dir, annou adres tou sa bann problenm ki'n ganny soulinyen, souleve dan bann rapor de Labank Mondyal, full stop. Onorab Bistoquet. Mersi, Msye Deputy. Mon napa gran keksoz lo la pou mon dir, be selman teknikman, letan mon pe ekout sa deba, apre letan mon pe ekout rapor Onorab Esparon, Mondon, en rapor in ganny soumet, in ganny aprouve, e menm mon krwar Sesel in endorse. I ti fer son rapor, in anvoye, annual report, whatever it is. Si nou pou fer lamannman lo sa, sa ki ou pe dir, par egzanp, la lo la, i pou napa en fondasyon pou ou kapab fer sa lamannman lo la. Akoz bomaten sa Mosyon, i ti mont lo rapor 2020. Alors, nou pa kapab fer en lamannman lo zeneral, akoz nou bezwen baz li lo en fondasyon. Menm parey mon'n tann Onorab Mondon, Clifford in dir, si nou fer en lamannman, oli son bann paramet pour nou kapab fer diskisyon lo la, pour nou kapab fer en deba lo la. I pou napa. An menm tan, mon krwar, letan mon'n lir sa bann rapor, mon trouve i bann rapor ki son paramet, ouswa son bann indicators, son bann targets, in reste parey. It's the same target, the same indicators, eksepte letan i annan sanzman, then zot adisyonnen, sirtou kot i konsern bann targets. E nouvo lenformasyon, nouvo data i ganny build up dan sa rapor. Alor, letan mon'n regard ankor bann, akoz kekfwa World Bank in suspend sa report, akoz zis trwa pei ki zot ti alter zot data. Swa in fer zot, i annan zis trwa. Mazinen dan tou sa bann pei i annan zis trwa. So, mon krwar i still bann, i pa'n amande. Sesel pa mansyonnen dan sa trwa pei. E mon krwar petet si kekfwa nou anvi fer amannman, then annou fer li konman en nouvo Mosyon, petet nou ava anmenn li la prosenn fwa, akoz sa target, sa deadline ek sa rapor, avek son bann indicators, i reste parey. E mwan mon pa pou siporte sa lamannman, akoz mon santi nou pe, nou'n debat, si nou pou vin koumsa, nou pou debat, nou'n fini debat lo en kastrol ki vid, olye debat lo en kastrol ki plen. Mersi bokou. I annan 19 minit nou pe debat lo si nou pou pran sa lamannman ouswa non. Mon pou donn en dernyen entervenan parol lo sa propozisyon. Apre nou pou pran, nou a regarde si i annan en dimoun ki anvi segonn propozisyon Onorab Aglae, apre nou pou pran en vot lo la. Onorab Leader Lopozisyon. Mersi, Mr Speaker. Mon pou fer li tre senp. Mon pou segonn propozisyon Onorab Aglae ki nou amann sa Mosyon pou dir ki sa Lasanble i aprouve pou fer tou sa ki neseser pou amelyor pozisyon Sesel an sa ki konsern ease of doing business. Mersi, Mr Speaker. Mosyon in ganny segonde, alor mon demann tou Manm ki an faver sa lamannman pou lev lanmen. E tou Manm, okenn Manm ki kont? Alor, vot lo lamannman propoze par Onorab Aglae, nou annan nou 10 Manm ki'n vot an faver e 10 Manm ki'n vot kont. Alor, 22 Manm, sorry, mon repran, 10 Manm in vot an faver lamannman e 22 Manm in vot kont, alor lamannman pa'n pase. Donk, nou ava kontinyen avek deba. Sete Onorab Aglae ki ti annan laparol. Eski ou pou kontinyen avek ou deliberasyon lo sa Mosyon? Mr Speaker, non. Parey mon ti propoze, mon pa pou fer deba lo sa Mosyon. Mersi. Lot entervenan ki lo lalis se Onorab Michel Roucou. Bonn apremidi Deputy Speaker, bonn apremidi tou Manm, bonn apremidi tou zabitan Mont Fleuri. Mr Speaker, mwan mon pou koz en pti pe lo bann pti kontrakter, espesyalman dan mon distrik. Mon'n zwenn avek detrwa zot dan mon vizit ki mon'n fer, se ki zot in eksplik mwan en pti pe bann difikilte ki zot zwenn pou fer biznes, pou fer zot biznes marse. Si mon kapab tous lo enn de, en childminding. En dimoun ki pe operate en childminding, i fer mon ganny konpran pou dir se ki i attend plizyer sesyon pou li kapab meet sa standar, pou li kapab operate son childminding. Be apre plizyer sa sesyon, i still pe ganny demande pou li attend ankor bann lezot sesyon, zis pou li kapab ganny en sertifika. E parey nou konnen sa childminding li, i annan en group marmay ki pe travay avek, e bann paran i donn li sa responsabilite pou li take care zot bann marmay akoz zot al travay. E sa madanm ki mon'n koz avek in eksplik mwan, i dir mwan pli ale i vin pli difisil, akoz i santi pou dir konmsi ki i pe ganny dekouraze pou li kapab fer sa biznes. E la ankor, apre plizyer letan ki li osi pe ganny demande pou li retournen, pou re al ankor bann course, e la son travayer osi tou pe ganny demande pou li al en course, apre plizyer letan. E sa i vin en form dekourazman. E mwan mon panse pou dir bann pti biznes, malgre ki zot, nou pti Seselwa i ganny demande pou antre dan en biznes, i annan plizyer montanny devan zot, ki zot bezwen war zot bezwen sote. Pli zot sote, e plis ankor i annan pou zot. En lot ankor difikilte ki bann pti kontrakter i zwenn, se ki ou dan en distrik, ou en kontrakter, dizon, ou koup dibwa, ouswa ou dan en biznes netwayaz, ou ganny dir pou dir se ki ou bezwen tender sa louvraz dan ou distrik ou. E once ki ou form par dan tender dan ou distrik, ou war pou dir ou pa gannyen. Ouswa ou pa ganny envite pou pran par dan nenport ki tender, swa pou netway laliny PUC, swa pou nenport ki louvraz ki annan pou fer avek cleaning li menm li. E sa i vin en lot form dekourazman ankor pou nou bann kontrakter. E mwan petet mon kapab sey sizere ki annou fer li lo en baz rezyonal. Ki ler nou pe fer li par distrik, parey mon'n zwenn en zenn, Mr Speaker. Mon zwenn en zenn, in eksplik mwan pou dir li i ti en kontrakter ki netway lans. E apre ki bann revizyon ki'n ganny fer, Mont Fleuri, definitivman nou napa lans. Zot in war pou dir i tonm Mont Fleuri, e li i tant pou perdi sa kontra. E i war li la pour le moman i pe asize, i pa pe ganny okenn led, e nou, nou pe demande ki sa bann keksoz koumsa i ganny revwar. I ganny revwar li menm an term bann kontra ki ganny donnen dan distrik li menm li. Si fodre annou fer li lo en nivo rezyonal, ki tou dimoun i ganny sa loportinite. Akoz ler ou en pti kontrakter, ou reste dan sa distrik li menm li, ou zwenn en kontrakter, dizon, ki sorti Anse Royale, oubyen lezot distrik, ki vini, ki ganny en kontra dan ou distrik. E ou konman sa kontrakter ki pe sey debrouye, ou war ou kot i vin en lobstak pour ou, ou war ou pa pe kapab ganny sa loportinite pour bouz ou biznes. E nou, nou pe demande ki sa bann keksoz koumsa i ganny revwar. Kot nou Seselwa i ganny mete avan e i ganny sa loportinite pour li kapab devlop son biznes li menm. E en lot zenn ankor, Mr Speaker, ki mon'n ganny sans koz avek, i en zenn ki pe fer biznes lalimyer. In fer mon ganny en konpran pour dir i annan en difikilte kot i war li, i pe fer konpetisyon avek en etranze. En etranze ki la, ki pe anpes nou Seselwa ganny sa biznes pour li kapab devlop son biznes, Mr Speaker. Mwan mon pe demande ki, mon mazinen avek nouvo gouvernman la, nou pou revwar ki mannyer keksoz i marse, ki nou pti Seselwa li menm li i kapab ganny sa loportinite pour li kapab devlop son biznes, take ownership son biznes, e ki bann lobstak i ava kapab ganny tire, Mr Speaker. Mersi. Mersi Onorab Roucou. Mon pou donn laparol Onorab Clifford Andre. Mersi bokou Mr Speaker. Bonn apremidi tou Manm Onorab, zabitan Anse Aux Pins, tou dimoun ki pe ekoute. Ozordi Mr Speaker, permet mwan konman Chairman Komite Ladefans avek Sekirite pour osi swet bann manm Lafors Defans en bon zournen Lafors Defans. Ozordi le 25 Novanm, e nou tou nou konnen dan listwar ki ti arive, e sete nou Lafors Defans ki ti protez nou pei. Alors, konman en ansyen manm sa lafors, mon ti a kontan swet mon bann koleg ki mon'n dan lafors avek, e bann ki'n zwenn apre mwan, kouraz, e mon sir anba nouvo direksyon, nou lafors pou al bokou pli lwen. Dezyenmman, Mr Speaker, Ozordi i fer en mwan. En mwan apre ki en laviktwar ekrazan ki en parti politik in fer, e sa se LDS. Me mon pou refrain pour mwan servi li konman en gouvernman parey dan lepase bann koleg lo lot kote latab toultan zot in servi. Nou Prezidan in dir nou servi sa konman en gouvernman Sesel. Alors, akoz mon'n konmans koumsa, Mr Speaker, se akoz Onorab Loze in fer nou rapel ki premye Mosyon ki nou'n anmennen i sa Mosyon ki la, e li in zistifye akoz i krwar ki poudir sa i pa dan bon direksyon. Me mon oule fer resorti ki se zis en Lasanble ki serye, e parey in ganny dir, politik i fer dan Lasanble, e sa kote latab se bann manm elekte LDS. I zis en Lasanble serye ki letan i vini, i gete ki i annan pour li fer pour amelyor bann kondisyon pour fer bann biznes e pour fer nou pei avans pli devan. Nou'n vwar anba direksyon Prezidan Ramkalawan, bokou keksoz in sanze e in sanz pour de bon. Zot menm, zot kapab apresye ki si apre ki in pran lofis, i pe sey vwar ki mannyer pour amelyor lavi nou zabitan, e osi ki mannyer fas a bann defi ki sa pandemik i prezant nou avek, pour li esey fer desann pri lavi, pour ki nou zabitan i kapab ganny en meyer lavi, oubyen vwar en amelyorasyon dan zot standar lavi. Mr Speaker, letan nou get sa rapor ki devan nou e ki ankor lo website parey mon'n dir, so World Bank pa'n pull li down, akoz normalman letan ou tir en keksoz, ou bezwen retir li lo website, e sa pa'n ganny pull down. Savedir i ankor annan serten lefe, oubyen serten posibilite ki zot pe demann nou pour gete, pour nou kapab amelyore. E konman en pei, i touzour swe en pep pour li vwar en amelyorasyon dan sa rating ki en nenport ki lorganizasyon enternasyonal i donn li, akoz sa i fer ki lezot pei i get ou avek en lot lizye. Mr Speaker, mon pa pe zis lir en rapor mwan. Mon pe koz konman en dimoun ki'n fer leksperyans sa bann sitiasyon. Akoz, konman en noter, mon'n angaz mwan, e konman en attorney at law, mon'n angaz mwan dan kreasyon bokou biznes. E osi ed zot pour zot kapab ganny zot license, pas serten prosedir, akoz pa tou dimoun ki ofe avek ki bann prosedir ki bezwen pas atraver pour li kapab arive akonplir son dezir. Ankor enn fwa, sa i enn bann keksoz ki Prezidan Ramkalawan in met an plas, in dir avek bann Minis, ale, al fasilit pep Seselwa pour zot kapab attend zot rev, zot lifetime dream. Alors, nou bezwen gete kote keksoz pe al mal, pour ki nou kapab aranze. Si en dimoun i pran li, e letan mon'n get rapor, i pran ou apepre 30 zour pour ou kapab ganny en dokiman anrezistre kot lanrezistreman. Me selman, letan ou gete, pour ou pey sa larzan ki ou annan pour peye an referans avek sa dokiman, i pran 24 erdtan. Alors, Mr Speaker, mwan mon le dir ki si nou pe met en dele letan ki ase kourt pour nou kolekte larzan dimoun pour en servis ki nou bezwen donn li, alors i inakseptab ki nou pran 30 fwa sa letan pour nou kapab delivre sa servis ki nou'n fer li peye. Par kont, i pa'n zis pe vini pe demann ou en servis pour nanryen. E sa i enportan ki nou amelyor lo la, akoz demen se sa dimoun ki pe vin rod sa servis ki pou satisfe avek sa servis, akoz i pou war pour dir dan 2 zour, mon pe ganny en rezilta lo sa ki mon'n peye avan. Elektrisite i enn bann konponan ki fer marse en biznes, Mr Speaker. E dan rapor, i pran bokou letan pour kapab fer sa. Nou tou nou'n eksperyans sa, i annan nou ki nou lakaz in fini, nou al kot lotorite pour nou kapab ganny sa koneksyon, e sa koneksyon i pran letan, parfwa nou menm nou, nou fristre. E i annan nou la anndan ki'n pas atraver sa sityasyon. E sa fodre i sanze, akoz se sa ki pou ankouraz bann envestiser etranze vin kot nou, akoz zot pou konnen, letan zot pou peye pour en servis, oubyen zot pou pey en nenport nou, ki posibleman nou fer consultancy work, nou fer louvraz avoka, i annan bokou dimoun ki vini ki dir, mon met sa dan ou lanmen, fer mon bann dokiman marse, apre les mwan konnen ki bezwen, e i donn ou en fee pour ou fer sa travay. Mr Speaker, dan sa klima ki nou ladan ozordi, avek sa pandemik, i letan kot tourism in desann, parey in ganny dir bomaten, se sa letan ki nou bezwen bann lenvestisman. E mon koz avek detrwa bann dimoun ki oule envestir e ki zot in fer zot bann aplikasyon bokou lannen pase, mon pe koz ou lannen la, pa mwan. E rezilta zot pa ankor gannyen. Me zot still annan lentere pour zot fer sa bann lenvestisman. E sa bann lenvestisman, i bann lenvestisman ki pou anmenn deviz dan nou pei. Par lefe ki zot pou envestir zot deviz, e sa biznes i pou kontinyelman anmenn deviz dan nou pei. Nou'n vwar ki nou'n heavily reliant lo tourism, e lapes i en sekter ki'n dezyenm ou trwazyenm dan laliny lekonomi, e in ler pour nou kapab anmenn li devan. Nou'n vwar Minis Dezinyen in fer sa rankont lekonomi ble, kot in dir ki pou dir i pou donn tou son sipor pour bann proze lapes dan lekonomi ble. E sa i enportan akoz se sa sekter ki annan bann resours, menm si nou dir i bann resours ki kapab fini, be si nou fer li soutenableman, nou eksplwat sa bann resours soutenableman, i pou fer ki i pou toultan la e i pou toultan zer en income an deviz. Alors, pour nou aranz nou ranking, i vreman enportan, akoz parey mon'n dir, sa envestiser letan i pou gete, pou dir, pour mwan kapab anrezistre en biznes, lontan ti pran en kantite letan, E la prezan in desann, i pran 2 zour oubyen menm 24 erdtan. I annan biznes ki ou anrezistre Dubai, Mr Speaker, ki ou fer ou lanrezistreman atraver internet. E ou ganny en repons atraver internet dan 24 erdtan. Sesel i annan sa kapasite pou li fer sa. FSA i annan kapasite pou li anrezistre en IBC dan en lespas 24 erdtan. Apre ki ou'n prodwi tou bann dokiman neseser. E bann dokiman i ganny prodwi, i ganny verifye, KYC i ganny fer. Akoz nou pa kapab fer parey pou en lakonpannyen ki isi Sesel? Okontrer, Mr Speaker, sa i pou fer ki si i annan en issue, nou kapab al kot sa dimoun akoz i Sesel. Be tandis ki IBC, sa dimoun i deor. So sa bann lekipman e ekspertiz pou fer sa bann travay, i egziste Sesel. Akoz FSA, mon krwar, mazorite son workforce i Seselwa, si pa 100%. Be annou sey rode ki mannyer nou kapab pran en pe sa bann ekspertiz, export li kot Registrar of Companies pou gete ki mannyer keksoz i kapab ganny fer pli vit e pou asiste dimoun en pe pli vit. En lot landrwa, Mr Speaker, ou konnen letan nou ti dir nou pe fer SIB, nou ti dir nou pe fer en one-stop shop. Annefe, nou fek ganny en meeting Bills Committee, kot CEO SIB ti la. Mon krwar nou bezwen revamp sa konsep one-stop shop. Akoz konmela, en dimoun i vini, i met son proze kot SIB, e i pran bokou letan. Parler tro bokou letan. Mwan mon annan konpannyen ki'n vini, ki pe rod license lapes, konpannyen Seselwa, ki'n pran li plis ki 3 mwan pou ganny license. E sa i inakseptab. Ki i annan pou nou verifye dokiman sa dimoun, son larzan i prop, e i pe vin envestir dan lapes Sesel. So mon le fer resorti ki pou dir, mon konfidan ki sa nouvo ladministrasyon pou fer sir ki sa bann kalite konportman i ganny eliminen e Sesel i a ganny bokou plis envestiser, ki swa lokal, akoz fodre pa ki nou perdi sa konsep ki letan nou dir envestiser, toultan nou krwar sa dimoun i sorti deor, i vin Sesel. I annan en kantite Seselwa ki anvi envestir. Me selman letan i gete sa kantite letan ki i pran li pou li fer sa lenvestisman, i dekouraze. E avan eleksyon, ti annan bokou loan ki ti available. Bokou, annefe, loan ti pe vin kot ou laport. Ozordi, ou al kot labank, i annan envestiser ki al kot labank, i pe ganny refize. Mon pa pe blanm labank. Kekfwa sa bann loan ki ti vin kot laport pa ti sorti kot labank. Mon pa konnen si i annan kekfwa lot kote ki ti anmenn sa bann kondisyon ek sa bann demann kot sa bann dimoun. Me selman ti arive. E nou pe vwar ki sa bann sitiasyon pe fer ki nou pou annan nou en Bidze Siplemanter ki pou al seye pou bous sa trou ki zot in fer. Ou konpran, pou al sey rearanz sa kof ki US in emptied. Ou konpran ou? Alors, dan sa konteks, Mr Speaker, avek plezir, mon le dir ki mwan e zabitan Anse Aux Pins, ki mon reprezant zot an mazorite, pou definitivman siport sa Mosyon ki Onorab Terence Mondon in anmennen, akoz parey moto ki Prezidan Ramkalawan ti al dan eleksyon avek, Sesel i pou tou son zanfan, E pa zis en pe ki bezwen benefisye, tou son zanfan i bezwen benefisye. Alors nou bezwen fasilit sa prosesis pour nou fer sir ki ankor dan 25 an, Sesel i ankor pour tou son zanfan. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Andre. Mon pe regard ler mannyer i ale, pa reste nou bokou entervenan, mon ti pe swete ki nou kapab wrap up by 4 er ozordi. Mon a donn laparol Onorab Adelaide. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun, espesyalman bann dimoun Baie Lazare ki pe ekoute. Mr Speaker, mon pa pou tro, tro long, akoz mon pou konsantre fortman lo ease of doing business dan Sesel an zeneral. Akoz si ou war Onorab Mondon in anmenn sa Mosyon, e i montre ou ki Onorab Mondon i annan en zorey pour sa bann dimoun Takamaka, e bann dimoun, bann Seselwa an zeneral. Pour mwan konmanse, Mr Speaker, nou'n tande bomaten kot Onorab Loze in rod en pti detay pour li fer sir ki sa Mosyon i arete e pour ki Seselwa pa ganny en fair deal. E sa mon war pour dir i en lespri malisye. E mwan mon le dir dan Lasanble ozordi ki napa okenn MNA isi dan Gouvernman ki annan monopoli lo Mosyon. Nou tou nou kapab anmenn en Mosyon dan Lasanble, e si zot santi zot annan en Mosyon pour anmennen, why not anmenn zot Mosyon? Travay, zot pe ganny peye pour travay. Pa zis veye ler anmenn en Mosyon, zot anvi detri, akoz se sa zot lentansyon. Zot pa anvi war nou bouze, e se sa ki zot in vin minorite. Akoz ler keksoz dan zot lizye, zot pa gete zot. Zot pa tire sa gro bout dibwa dan zot lizye. Zot pe rod bann pti detay. E sa i enportan, zot bezwen konnen akoz si zot kontinyen koumsa la, zot pa pou egziste. E Mr Speaker, mwan mon ti a swete ki zot parti i get zot, e bann zenn ki ti anvi en relev avek parti US, silvouple fer lot parti akoz sa bann la pou detri zot. Mr Speaker, lo ease of doing business dan Sesel, annan de trwa bann pti fakter ki mon krwar nou bezwen adrese pour ki lavi Seselwa i amelyore. Ok? Nou ti tann en koze en pe letan pase. Mon pa konnen si ou ti tande ler ansyen Prezidan Faure ti dir, nou pou fer keep it simple, KIS. Ti annan en Polisi ki nou ti apel li KIS. Keep it simple. Mr Speaker, nou'n fer tou konplikasyon. E si ou war ozordi Seselwa pe kriye, zot larg nou lanmen. E si ou war Seselwa in donn nou lamazorite ozordi la, akoz zot konnen pour dir, zot santi pour dir, se nou ki annan zot zentere a ker. E sa Mosyon ki Onorab Mondon in anmennen la, sa i pou konmans klersi zot leker, klersi zot dout pour dir nou, nou en parti ki serye, e nou pe vin rod keksoz pour zot zentere. Senp legzanp, Mr Speaker. Nou pe koz met poto isi laba. Be si mwan mon en boug dan Baie Lazare ki anvi fer biznes, pour ariv sa zistans anler, PUC pou dir li, donn mwan 25 poto elektrik. Me nou Prezidan in dir, nou annan keksoz. Annou rod led pour fotovoltaik. So, nou bann dimoun i ganny fotovoltaik, i pa bezwen pey en ta larzan pour met en ta poto. I gaspiy son larzan, pour li konmans biznes, i napa nanryen. So, i annan bann nide inovativ ki nou pou bezwen konmans think, e mon kontan ki nou Prezidan in trouv sa. Depi 40 an nou Sesel, kantite soley. Zanmen sa gouvernman ki ti la oparavan in deza apresye e servi nou bann lenerzi pour fer nou lavi ere. E Mr Speaker, ozordi nou annan en ansyen minis ki ti pe ansarz bann zafer lanvironnman. Pour nou reste green, i prefere donn nou en ta karbonn, en ta dyezel, kan nou annan soley. Me i ti a ed nou en kantite, Mr Speaker. So, i bann senp keksoz ki nou, nou annan, nou pou fer, e ki gouvernman oparavan zot pa'n fer. Mr Speaker, en lot pti keksoz ankor. Lev ou lanmen konplet si ou pa le minis. Mr Speaker, en lot pti keksoz ankor ki nou ti kapab fer. Ou konnen ki gouvernman avan i fer ou? Ler zot bann politisyen i fail la, zot donn li en plas dan gouvernman. Prezan sak fwa ou annan en prosedir, Sa ponnyen dimoun ki ou bezwen pas atraver avan ler ou ganny solisyon, Mr Speaker. Me nou bezwen dekouraze. Personn pa konnen ki li fer kwa. E i dezord. E se sa ki mon pe dir avek Prezidan Ramkalawan. Nou pa anvi pous personn nou. Me selman i annan dimoun ki nou pa bezwen. Nou pou bezwen eksplik zot e pou dir, nou pa anvi pous ou, me ou vreman opozisyon pa egziste. Sa ti ganny fer zis pou donn en pozisyon. Akoz zot gouvernman oparavan, i pa ti mazin lentere Seselwa li. Ki mannyer pou fer nou lavi konplike e ki nou a kontinyen depan lo zot, e zot a kontinyen dir nou ki pou fer. Be nou, nou mazin koumsa nou. Nou, nou anvi donn nou dimoun loportinite. Nou anvi donn nou dimoun, fer zot vin bann businessman. Ok, nou, nou anvi elev tir nou dimoun dan lapovrete e fer zot vin bann sitwayen ki responsab e kapab travay. E Onorab Loze, mon krwar i en pe dezaflize ler i gete sa bann lide mannyer pe sorti. Li mazinen mannyer pou pez nou, nou mazinen mannyer nou pou larg li. Konpran, Mr Speaker? E fodre espere ou pou aprann dan sa Lasanble. E nou fer sir ou pou aprann dan Lasanble, sa bann pwen nanryen fer la pa pou anmenn ankor. Akoz nou LDS ki gouvernman di zour la. Onorab, address the chair. Yes, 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 Mr Speaker, me selman akoz i pe challenge mwan, mon bezwen fer li konnen pou dir, ozordi nou mazorite, e nou pou dir zot, e nou pou kontinyen dir zot. Ok? Mr Speaker, en lot pti keksoz ankor ki nou ti kapab fer pou nou amelyor ease of doing business. Mon pe koz bann dimoun sorti Baie Lazare, mwan. Mr Speaker, dan bomaten, sa grander laliny loto ki nou annan, be si nou fer biznes anvil, be nou pou fayit. Mr Speaker, depi ler mon'n vin dan Lasanble, ou konnen konbyen fwa mon'n koz lo la. Nou'n donn rezon ki mannyer nou kapab fer pou fer ki semen sorti dan sid, les, Mahé, i kapab vin en pe pli kler, ki nou kapab bouze. Mr Speaker, sa gouvernman pa ti ekout nou, sa gouvernman oparavan. Ki zot fer zot? Plito anmenn dimoun dan Lasanble pou donn nou lide. I pran en failed politician parey Onorab Loze ankor, ki napa nanryen pou kontribye. Li ki ti ganny fer, li anmenn la pou li pez Prezidan Ramkalawan, pou li fer solo Onorab Afif, ozordi gete. Sa de boug, enn vin Prezidan, enn vin Vis Prezidan, li napa tyak li. In fail li. E mon tande la pou dir, ti annan en Onorab, mon krwar ti Plaisance la, sa madanm la. Mon tande pe son tyak tou. E mon krwar byen ti li anmenn li akoz li napa nanryen pou fer li. Ok, sa bann madanm la annan. Get back to ease of doing business. Avan ler mon fini, mon ti a kontan dir en senp pti parol. Nou en gouvernman ki serye. E la petet mon pou anvoy en mesaz pou Prezidan avek Vis Prezidan. I annan bokou bann zenes Baie Lazare ki anvi fer biznes, me selman internet i ankor en pe ser. So, sa i ti en komitman ki nou ti koze dan Lasanble. So, silvouple, Prezidan Ramkalawan avek Vis Prezidan, konman mon ti dir lot fwa, ler Onorab Ernesta ti anmenn en kestyon zafer STC la, mon ti dir si pou annan en problenm la, pou anmenn en mosyon, mon pou koz ek zot direk. E parey mon pe fer la, koz ek zot direk. Gete pou Nwel, zot pa kapab donn nou en pti kado, fer desann en pti gin internet pou ki dan letan COVID, nou pa bezwen tro zwenn, me selman nou pou bizi lo internet, lo soz. Nou ava kapab swet kanmarad Zwaye Nwel e Bonn Ane. E lo en pri byen afordab, e sa osi internet lot lannen, i pou ed nou pou nou fer biznes pli byen. So, Mr Speaker, vwala mon pti kontribisyon. E mon frer Onorab Mondon, mon pou siport ou mosyon, akoz mon trouve ki ou ekout dimoun. E zot, si zot annan en mosyon lo la, pou dir se pa fer sa, anmenn zot mosyon zot menm. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Adelaide. Ou'n adres bokou pwen, me i annan en pwen ki ou'n koz bokou lo la dan Lasanble Nasyonal, sa zafer mezir koson par likou, ou pa'n adrese dan ou pwen. Ease of doing business. Onorab Lemiel. Ou tour, wi. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi, Mr Speaker. Bonn apremidi tou mon bann koleg, tou dimoun ki alekout. Mr Speaker, mwan mon pou pran sa Mosyon dan en lot laliny. Mon lentervansyon li menm, i pou focus en pti pe lo ease of doing business. Me non pa tro focus lo sa rapor li menm, akoz sa bann rapor i annan tandans petet anmenn sanzman ki pa neseserman benefisye nou bann businessmen. Mr Speaker, pandan sa dernyen 10 an, nou'n vwar ki in annan bokou dimoun ki'n antre dan en biznes isi Sesel. Bokou zot in bann businessmen ki'n reisi. Ozordi nou pa kapab dir ki tou pa ti bon. Ti annan bokou bon keksoz ki'n arive dan fason fer biznes Sesel. Me i touzour, Mr Speaker, annan lespas pou amelyore e fer li vin pli meyer. Ozordi, nou antann bokou Seselwa pe konplent akoz zot pe ganny pa mal problenm kot i konsern konmans en biznes. E sa, Mr Speaker, i montre ki i annan bokou travay pou fer lo sa kote. Sesel i bezwen met an plas bann diferan Polisi, sistenm e prosedir pou redwir sa kantite red tape ki annan an sa ki konsern anrezistre e ganny aprouvasyon pou en biznes sorti kot bann diferan lazans, par egzanp SIB, Licensing e SRC. I annan en nesesite pou streamline sa prose. Sesel i bezwen adopte en one-stop shop, en pe parey Singapore. En dimoun ki pe konmans en biznes ozordi, i dir ou ki son pli gro problenm ozordi se finansman. Ler nou regard labank, Mr Speaker, pli gro problenm se sa collateral e garanti ki sa labank i demande. En legzanp, se DBS. Dokiman ki en dimoun ki pe al konmans en pti biznes i bezwen soumet avek lenstitisyon finansyel, par egzanp, plan biznes, cash flow, eksetera, i annan en kou ki al avek sa. E sa i azout plis depans, espesyalman pou bann ki dan bann SMEs. Mr Speaker, ler nou regard Lalwa, nou vwar ki proteksyon pou bann shareholders ki annan drwa minoriter dan en biznes, i devret ganny revwar. Akoz sa Lalwa aktyel i favoritiz proteksyon bann shareholders mazoriter. An sa ki konsern permi pou fer konstriksyon, la nou vwar pli gro lobstak kot Lotorite Planning. Prosedir pou ganny aprouvasyon i tro long. Tro bokou lazans ki bezwen ganny konsilte avan aprouvasyon i ganny donnen. Sistenm aprouvasyon i tro sibzektif. Nou bezwen annan en sistenm pli obzektif. Senplifye bann form kot en aplikan i kapab zis tik dan en bwat ler zot ranpli. Nou Lalwa i devret ganny modernize. Mr Speaker, nou devret anbelir kot nou pe fer byen. E an dizan sa, mon ti a kontan fer sa bann rekomandasyon swivan. Digitalize system peyman tax. Vedir kot nou kapab fer peyman online, elektronik. Ranforsi e promot plis sa self-tax assessment system kot SRC. Kot i konsern resolving insolvency, nou bezwen amelyore e annan en lakour spesyal pou deal avek business disputes. Mr Speaker, i annan bokou travay ki Gouvernman dizour pou bezwen fer pou amelyor sa size ease of doing business. Nou bann dimoun laba deor i anvi ki nou larg zot lanmen e ed zot pou devlope e akonpli plis dan sa domenn fer biznes dan zot prop pei. Nou osi, nou bezwen ed bann antreprener e fer ki zot osi zot devlope e agrandi. Ki zot osi zot vin bann businessmen e bann businesswomen ki successful. Annou fer plis, annou fer ki ease of doing business i vin pli soutenab e pli realizab pour Seselwa. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Lemiel. Mon pou aprezan pas laparol avek Onorab Bastienne. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi, Mr Speaker. Bonn apremidi a tous e bonn apremidi bann zabitan Perseverance. Mr Speaker, mwan mon lentervansyon lo sa size ease of doing business, i pou konsantre en pti pe plis lo bann pti businessmen dan Perseverance ki'n demann mwan pou koz en pti pe lo la, akoz zot santi ki zot anvi bouz devan e zot pe ganny bloke. Bokou zot dan Perseverance, bann pti businessmen, nou konnen ki zot reste dan flat ozordi. E zot vwar zot pri, zot napa landrwa pour zot storage, sirtou zot bann zouti, lekipman. E menm avek constraint parking, zot napa landrwa pour park zot gro transpor. E zot war zot pe bezwen al pey en landrwa dan Providence pour zot kapab store zot bann lekipman. E pour zot sa i constraint letan, zot bezwen sorti Perseverance, mont Providence, tournen, fuel i koute, e pour zot, zot remarke ki pour fer biznes koumsa, i pa pou kapab kontinyen. Alor, businessmen dan Perseverance i santi ki i mank en landrwa, konman en pti industrial zone, kot zot kapab anmenn zot biznes laba, ki de moman ki zot deside ki zot kapab al identify en landrwa parey, ler zot ale, in fini ganny pran, swa par en etranze, oubyen par en lot dimoun prive, ki li in deside pran sa landrwa e zis kit li la, konman san devlope. E pour zot bann businessmen, zot santi ki dan Perseverance, zot kapab ganny sa sans pour zot devlope, fer zot pti biznes, me selman sa sans pour zot ganny sa landrwa, i vin en baryer, i vin en, zot ganny anvoye demen tanto, zot pe vini, Minis pe vini pour vin identify landrwa, me zanmen i arive. I menm annan serten businessmen dan Perseverance ki dir ou zot in demande plizyer fwa pour zot kapab ganny en landrwa pour met en bis, en pti bis manze. Zot ki reste la, zot pa pe ganny sa sans, zot pa pe ganny sa lokasyon, me zot war etranze ki la, ki pe set up bann pti biznes. Lezot dimoun ki sorti an deor Perseverance, ki vin set up en pti biznes la, zot anvi fer sa biznes, zot anvi bouze, zot war zot pe vir an ron, zot pa pe ganny sa sans. So, zot ti a kontan ki zot osi zot ganny regard ladan, ki zot osi zot kapab kontribye dan zot pei. Nou annan osi menm bann problenm lo kote tender. I annan bann pti businessmen dan Perseverance ki dir ou koumsa, ler pou fer tender, zot pa ganny met okouran, zot pa ganny, zot annan zot biznes, zot annan zot license, me zot pa ganny met okouran, zot pa ganny lenvitasyon, me zis zot war lezot pti businessmen ki sorti an deor Perseverance ankor, ki antre, ki vin fer proze. Zot ganny anvoye pour al fer proze dan Perseverance. I annan menm dimoun ki sorti an deor ki ganny anvoye pour vin fer netwayaz, ki zot ki reste la ki annan sa license, alor zot ti ava kontan ki zot ki ganny sa sans pour zot osi zot biznes grandi. Lo kote childminding, lo kote childminding, i annan ki napa drwa vey 10 zanfan. Zot ganny demande pour tir zanfan dan zot biznes childminding. Alor, biznes ki mannyer i ganny partaze? Zot pe rode tousala, zot osi zot anvi ki zot ganny vwar, zot ganny konsidere. Alor, bokou businessmen i santi ki dan Perseverance osi in ler pour li ganny son devlopman, ki ava anmenn en pe biznes ase soutenab pour zot menm zot dan sa landrwa. E landrwa apropriye i annan, me zot zis anvi ganny debloke pour zot kapab kontinyen, pour zot fer zot biznes. Alor, lo kote dimoun Perseverance, pour mwan, mon sipor ki mon annan pour zot, se ki mon pou siport sa Mosyon ki Onorab Mondon in anmennen, kot lazistis, kot pti biznes, tou dimoun i ava ganny fair share, menm sans. E alor, mon pou siport sa Mosyon Onorab Mondon. E mersi. Mersi Onorab Bastienne. Mon pou pas laparol aprezan avek Onorab William. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki a lekout. Mr Speaker, si mon ti pou anmenn en amannman lo sa Mosyon, petet alafen, parey ou ti ava swete ki sa Mosyon i pase inanim, mon ti pou met sa bann mo swivan, menm si sa rapor i anba envestigasyon. Mr Speaker, konman mon pe koze la, atraver lemonn, ou annan bann diferan kestyon ki pe ganny demande ozordi, par lefe ki ou annan bann diferan klasifikasyon ki ganny fer atraver lemonn ozordi. E ki fer ou demann sa kestyon, eski vreman i annan lazistis? Eski vreman i annan fairness? E letan ou get dan ou prop pei, ou get sa serk biznes, ou vwar en sekter kot nasyonal, lo en baz nasyonal, en groupman i ganny demande pou form en lasosyasyon, e i ganny dir pou dir, be ler ou form en lasosyasyon, ou ava ganny byen reprezante opre bann policy makers. E o nivo enternasyonal, bann pti pe leta zil parey Sesel, i ganny demande pou groupe, pou osi annan en lavwa. Mr Speaker, kestyon ki nou demande, eski vreman dan tou sans sa lavwa i ganny tande, i ganny rekonnet? Me mwan mon pou dir ou non. I pa neseserman mars koumsa akoz nasyonalman nou'n trouve, akoz mon'n vir dan plizyer bann sekter ki pe fer biznes. Aletranze dan bann diferan forum, i annan bann diskisyon ki montre ou. E finalman ou dir, be konklizyon ki ou tire se i baze lo lentere, i baze lo pouvwar, e lekel ki annan sa competitive advantage at the end of the day. Mr Speaker, mon krwar sa Mosyon i en size ase enportan ki nou pe debat lo la. E mon a dir ki o nivo nasyonal, nou bezwen focus o nivo nasyonal. E byensir, nou bezwen annan bann lendikater. Akoz si ou napa bann lendikater pou kapab mezir egzakteman kwa ki ou anvi fer, epi sa ou prop sitwayen ki dan biznes, i osi pe swivre ki policy makers pe fer. E mon krwar i enportan osi pou nou Lasanble, pou nou vwar e konpran sa bann lendikater, pou nou kapab osi mezire. E letan Bidze i vini, pou nou kapab demann otan kestyon pou dir, be regarde, lannen pase ou ti dir sa, la ou'n anmenn sa, be i malere parfwa ki ou pa ganny sa letan pou ou vreman demann tou kestyon ki ou ti ava swete demande. E mon pe refer en pti pe avek sizyenm Lasanble, kot nou pa'n vreman, mon kapab dir, ganny sa sans pou kapab kestyonn bann lazans. E Mr Speaker, mon annan en lot pwen mon ti a kontan met devan, dan bann forum deor, letan ki ou anmenn bann Mosyon, ou annan bann expert ki vin devan, ki doue dan bann size, ki zot met devan bann pwen, epi annan bann rezolisyon ki ganny pase par sa Parlman. Petet, mon pa konnen si dan lavenir nou ava bouz dan sa direksyon, akoz konman en Parlman, mon krwar, petet nou osi nou kapab fer bokou pou kapab sanz sa lanvironnman ease of doing business. Mr Speaker, isi Sesel, pandan mon bann parkour dan Lasanble, en lepok Sesel ti pran sa springboard, nou'n tann ki nou pou vin sa regional hub. Mr Speaker, nou'n tann bokou keksoz, Be finalman ler ou mezire ou dir, be eski vreman nou'n ariv la? Eski vreman nou kapab dir sa? E mon donn ou en senp legzanp, se dan sekter lapes. Nou ti anvi, me ozordi nou vwar ki dan larezyon se Maurice ki touzour devan nou. Me la ankor, lo en baz konparezon, eski nou kapab vreman anmenn bann largiman pou dir Sesel dan tou sekter i pou pas par devan Maurice? Letan ou konpar Maurice, son kapasite, son resours ki i annan avek Sesel. Mr Speaker, mon pe met sa bann pwen devan pou nou kapab en pti pe realis dan lafason ki nou prezant nou bann entervansyon, akoz sinon bann dimoun ki dan sekter biznes deor, i pou ziz nou par lafason ki nou met devan nou bann pwen, si vreman nou pe fer zistis. Mr Speaker, be sa ki reste se ki deor la, i annan laraz, i annan fristrasyon dan sekter biznes. Mr Speaker, nou bezwen note osi ki an se moman nou dan en moman vreman difisil e tranzisyon. E kestyon ki leve se ki pa ti a bon revwar the ease of doing business dan moman tranzisyon e petet annan bann derogasyon dan serten fason fer pou kapab permet bann biznes kapab annan en pti soulazman. Mr Speaker, i annan sitan bokou ki nou kapab dir akoz dan tou bann distrik, bann Manm Lasanble ki'n ganny elekte, menm bann proporsyonnel, nou annan bann legzanp ki aparet devan nou toulezour. Mr Speaker, ou demann ou lekor menm se ki, be, letan Gouvernman pe koz lo en one-stop shop. Mr Speaker, en one-stop shop, en bann lannen mon pe tann koz lo la dan Lasanble mwan. Be finalman, eski nou annan endikater pou dir nou, be dan sa parkour one-stop shop la, be ki bor nou ete ozordi? Si ou pe dir mwan one-stop shop, sipoze anba en sel parasol, me en bann i ankor eparpiye, ki finalman ou perdi en ta letan. E parey Angle i dir, letan perdi i kout bokou larzan. So, Mr Speaker, mon ti a kontan ki nouvo Gouvernman, avek tou bann lazans konsernen, lo sa size one-stop shop, zot vreman fer en evalyasyon pou vwar egzakteman ki bor nou ete. E nou Lasanble osi, nou bezwen osi, petet, met lanmen lo la pou vwar avek bann lezot lazans, be egzakteman ki zot pe fer, pou nou kapab mezire dan lavenir. Akoz sinon, nou travay isi anndan pa pou fasilit sa bann dimoun dan sekter prive deor. Mr Speaker, lot size se Gouvernman konman fasilitater. La ankor, si nou pou koz lo endikater, eski nou annan endikater lo Gouvernman konman fasilitater? Si ou pe pran en mezir ant 0 a 100, be ki bor ou ete la avek sa size mezirman, Gouvernman konman fasilitater dan tou bann servis ki ou pe donn sekter prive lo baz performans? Eski nou annan? Eski sa Lasanble i satisfe pou dir nou annan en keksoz tanzib dan diferan sekter ki nou kapab pran mezir lo la? Eski lenformasyon ki vin devan nou i ase satisfer nou? Tandis ki an deor, ou tann vreman bann leokri sorti dan sekter prive, kot zot santi pou zot lanmen i anmare, be selman ou tann dir, be la nou pou al larg lanmen, be olye larg lanmen, ou pe anmar lipye, Mr Speaker. Sa ki nou vwar. Mr Speaker, ozordi la, nou tann koz best practices, norm enternasyonal, nou menm nou ki dir sa. Nou anvi servi, be selman nou per pou nou koz lo bann endikater ki ganny donnen dan bann rapor. Eski sa rapor i relevan ozordi, Mr Speaker? Rapor i relevan li akoz, eski nou annan nou prop endikater ki nou'n prezant devan pou nou ganny mezire konman en pti pei? E ki lenfliyans nou annan lo la opre bann lezot pei lo en baz enternasyonal? Mr Speaker, nasyonalman, i annan osi en mankman lo kote consistency dan donn lenformasyon pou bann dimoun ki anvi fer biznes. Mr Speaker, en dimoun ki pe al konmans en biznes, letan i fer en kout evalyasyon, zis letan pou li gaspiye, pou li kapab fer sa biznes bouze, Mr Speaker, i kout li en ta larzan ozordi. Mr Speaker, ou vwar dan bann lenstans kot ozordi, ou ale, ou ganny dir pou dir, be ok, ou bezwen ABC konman lenformasyon, ou anmenn ABC ozordi, ler ou arive i dir ou, be non, nou'n oubliye pou dir ou ti devret anmenn D avek E. I annan lezot lenformasyon. Apre si ou vini ou donn tou dimoun lenformasyon en sel kou, sa dimoun pa bezwen ale vini li. Me i annan en pti pe sa mankman atraver bann servis ki nou pe donnen. Mr Speaker, en dimoun ki al dan en biznes i pran en risk. E ler sa dimoun pe pran sa risk, bann kontrent ki i rankontre pou li kapab met sa biznes debout, e anmenmtan bann latitid par serten bann dimoun dan civil service, i zis dekourazan, Mr Speaker. E la, mon pa pe dir tou bann profesyonnel, tou bann travayer dan sekter piblik, zot koumsa. I annan ki vreman fer zot travay byen. E nou bezwen rekonnet. Mr Speaker, me selman, i annan sa nesesite pou revwar. Mr Speaker, lot pwen ki mon anvi avanse, se ki sa size e-government. Mr Speaker, sa osi en size ki en bann lannen nou'n tande, me selman nou pa'n vreman kapab donn bann endikater pou dir, be ok, ozordi la, lo sa prosesis pou nou ariv serten nivo, ki poursantaz nou ete? Ki nivo nou'n arive? Me sa i bann endikater ki Lasanble pou bezwen vwar avek nouvo gouvernans, ki fason nou kapab bouz devan. Mr Speaker, mon lot pwen se ki mon swete ki gouvernman aktyel, konpare avek gouvernman avan, la parey mon dir, mon pa pe dir tou dimoun in fer li, me letan ou pe dir ou fasilitater, me bann dimoun ki bezwen sa servis, ki anvi bouze, i pa vwar ou konman fasilitater li. I vwar ou konman en baryer. E nou bezwen analize osi, be letan sa dimoun pe dir be ou en baryer pou li, eski ou pe fasilit vreman son lavi? Eski ou pe vreman fer son lavi fasil pou li kapab met son biznes an operasyon? Mr Speaker, i sagrinan dan plizyer ka ki ou rantre dan distrik, ou vwar ki nou bann dimoun pa anvi vin mandyan welfare li. I anvi bouze, i anvi depan lo li menm. Me selman, bann sityasyon ki prezant devan li, letan i ganny dir leve debrouye, i vreman dekouraz li, i fer li fristre. E ler menm ler, Mr Speaker, i mazin sanzman. E sanzman in arive, Mr Speaker. Mr Speaker, mon lot pwen se ki ozordi nou vwar, avek lafason ki pandemik COVID in tap nou, me lafason ki gouvernman konman fasilitater in reazir, i annan bokou roupi an sirkilasyon, Mr Speaker. Me ozordi, akoz ki dan Sesel nou pa trouv bann diferan landrwa kot Seselwa li menm li ki annan en ta roupi, i kapab envestir? Kot i kapab ganny serten lentere ki benefisye li. Mwan mon ti a kontan ki sa nouvo Gouvernman, dan bann revizyon ki i fer, ki kapab, letan pe anons Bidze, dir avek pep Seselwa, vwala bann diferan landrwa atraver ki i kapab met son larzan, akoz si zis i pou al diverti kontan avek, i pa pou benefisye li. Me si ti kapab envestir sa larzan dan serten landrwa, i ti ava anmenn reveni adisyonnel pou li. Mr Speaker, mon dernyen pwen se ki mon krwar pou dir nou Lasanble, apard ki zis anmenn Mosyon, mon konnen ki nou annan COGA, Me parey mon'n sizere taler, ki fason nou kapab travay ansanm avek Egzekitif, Mr Speaker? Akoz parfwa isi dan Lasanble konman bann politisyen, nou koz en ta koze nou. I pa neseserman ki nou'n fer bokou resers ouswa nou annan sa konnesans. Me nou bezwen vwar ki fason nou kapab ganny bann expert ki kapab vin isi, ki kapab met tal tou kart ater, ki nou osi nou kapab partisipe, donn bann sizesyon pour nou kapab fer sir ki sa bann dimoun ki'n vot pour nou deor la, zot vwar nou pe vreman get dan zot welfare e pe adres zot problenm. Akoz Mr Speaker, dimoun deor la in fatige avek koze, koze, koze. Dimoun deor la i anvi aksyon. E sirtou, dan sa moman tranzisyon la, kot keksoz i difisil, i demande, Mr Speaker. Par egzanp, divizyon lanplwa, sirtou kot i konsern travayer etranze, dan sa moman tranzisyon, i annan serten keksoz ki zot pou bezwen kapab fer. Menm si zot in kree bann diferan lazans pour train Seselwa, Mr Speaker, sa businessman laba deor li, konbyen letan i pou esper ou pour train kan li i bezwen fer marse son biznes e i konnen i kapab ganny travayer pour kapab fer son biznes marse, se swa ki i travayer etranze ouswa Seselwa, me nou bezwen kapab, dan sa moman tranzisyon, fer tou le neseser ki sa dimoun i kapab bouz devan. Avek sa de pti mo, mon ti a kontan dir Onorab ki'n prezant Mosyon ki mon pou donn li tou mon sipor. Mersi. Mersi, Onorab William. I pe apros 3h30, nou pou pran en break. Nou pou retournen 4h. E letan mon retournen 4h, i annan nou senk entervenan ki reste. Nou pa pou pran ankor nouvo non. Nou ti ava kontan nou fini sa Mosyon depi bomaten nou pe koz lo la, 5h. Senk entervenan, i annan Onorab Cosgrow, Onorab Sandy Arissol, Onorab Sebastien Pillay, Onorab Georges e loter Mosyon. Mon pou donn sakenn 10 minit ant 4h a 5h pour nou fini 5h. Donk nou pou repran travay 4h.